فيه القرآن الكريم. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وصحبه أولي الكرام. أما بعد. Saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh rahimakumullah. Marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di subuh yang cerah ini kita kembali berada di masjid ini guna melaksanakan ibadah salat subuh berjamaah. Tentu ini suatu keutamaan-keutamaan. Karena kata Nabi, "Salatul jamaah tafdulu ala salatil fard bi sab'in wa isrina darajah." Au kama qal alaihi salatu wassalam. Naiya sumpajang berejamae malebbi'i na sumpajang ale-aleta, nasaba 27 derajat. Begitu juga langkah-langkah kaki kita dihitung satu pahala. Sehingga waktu sahabat mendengar ini, naseng panritata maega palette'i bolana. Maega lette onrong untuk mengejar pahala. Oleh karena itulah, di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum." Artinya, wahai orang-orang yang beriman, istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum. Penuhilah panggilan Allah dan Rasul-Nya. Idza da'akum, kalau kalian dipanggil. Lima yuhyikum, karena di situ ada kehidupanmu. Jadi, naseng panritata sininna denre iyaro dakwa-dakwana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kamaneng atuwo-tuwongetta kuro. Naolliki lao massumpajang, engka atuwo-tuwongeng kuro. Naolliki pegau'i puasae, engka to atuwo-tuwongeng kuro. Makkutoparo ri lainnae. Dan biasanya narekko marengkalingaki aseng atuwo-tuwongeng, langsung bersemangatki. Ada kehidupan. Iya. Biasa tu isalai kampongnge nasaba yangkalingai kedengka gare kehidupan kuriaro. Di Kalimantan ada kehidupan. Di Manokwari ada kehidupan. Dalam kehidupan ini, sura-sura malebbiki engka hadere, naseng panritata memeng iyaro rupa tauwe dua kehidupanna. Pertama, kehidupan jasmani, yang kedua, kehidupan rohani. Sininna rupa tauwe telleppe'i pole yae yasengnge dua kehidupan. Kehidupan jasmani ditandai dengan adanya roh di dalam. Narekko engka mupi denre iyaro yasengnge roh ri lalenna watakkale, tuwo mupi tauwe. Kedo-kedo mupi. Yang kedua, kehidupan rohani tandanya iyanaritu narekko engka teppe' ri lalenna. Narekko engka mua teppe' ri lalenna iyaro nyawae, kedo-kedo mupi tu nyawae. Kedo mupi massumpajang, marengkalinga mupa bang, melo mupa mappuasa. Iya. Jadi narekko engka tau sangi lao massumpajang, dammu tuo mupi aro nyawana. Narekko engka tau pegau'i ibadah puasae, tau makkeda tuo mupi aro kasi nyawana lapong tau. Iya. Naiyakiya narekko de'na napegau yasengnge sumpajang, de'na napegau yasengnge puasa, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karena itu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Awaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihin nas kaman masaluhu fiz zulumati laisa bikharijin minha." Artinya, bagaimana dengan orang yang mati? Fa ahyainahu, kemudian kami hidupkan. Ai bettuanna fa ahyainahu bil iman, kami hidupkan dengan iman. Tamai ri agama sellengnge berarti engkai tu tuo. Massu'i pole ri agama sellengnge, massu'i pole ri teppe'e, engkai ritu awaman kana maitan. Jadi, kehidupan roh itu ditandai dengan keimanan. Wa ja'alna lahu nuran. Narekko tuoi denre iyaro nyawae, yarengngi cahaya. Kaman masaluhu bizulumat. Apakah sama dengan orang yang berjalan di kegelapan? Laisa bikharijin minha, yang tidak bisa keluar dari kegelapan itu. Ini namanya tamsil, perumpamaan yang diberikan oleh Al-Quran untuk mengajak kita berpikir, saudara-saudara kaum muslimin. Makkeda ero rupa tauwe tabbage dua, engka tuo, engka to mate. Engka tau mallaleng ri tajangnge, engka to tau mallaleng ri pettakkape'e. Biasanya narekko mallalekki ri tajangnge, magampang irita denre iyaro lalengnge. Magatti'ki lettu, mabela tokki pole riasengnge tassakka-sakka ajeta. Matu iyae narekko massu'ki pole ri masigi'ta iyae, irisseng pasillaingengngi kada tega sandale'ta. Inilah keadaan orang-orang yang beriman. Berjalan di cahaya. Makkukkue era modern asenna, suro-suro malebbi'ki engkae hadere. Revolusi industri 4.0. Liwe'ni cangginna makkukkue teknologie. Tetapi Para ahli juga berkata makkeda iyaro rupa tauwe pede krisis i riasengnge spiritualitas, kerohanian. Majjamaki denre iyaro biasa jarittami majjama. Makkotoparo iyaro idi rupa tauwe makkukkue liwe tanrena iyaro kecurigaatta. Tuli sibata-bataiki. Olle madeceng akkattana tauwe tuli bata-batai muna. Tentu berbagai macam analisa. Naiyakia dari awal napedanni korangnge makkeda sillaingeng mettoi tu denre tau mallalengnge ri lalenna pettakkapoe, yaregga tajangnge nennia tau mallalengnge ri pettakkapoe. Iya. Narekko mallalekki ri pettakkapoe, tuli ribata-batai muna denre iyaro sadda-saddae. Makkotoparo manusia sekarang ini banyak kecemasan. Napikkiriki maneng. Kesedihan. Inilah semua sura-sura malebbi engkae hadiri. Kembalilah hidupkan roh kita dengan keimanan. Kembalilah bekali diri dengan ibadah-ibadah. Di dalam surah Al-Anfal, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat alaihim zadathum imana, wa ala rabbihim yatawakkalun." Tanda-tanda orang beriman itu apabila disebut nama Allah, bergetar hatinya. Narekko irampe senna Puang Allah Ta'ala, tenrei atinna. Di ayat lain disebutkan, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Issengngi, nasaba irampe asenna Puang Allah Ta'ala, sennangngi atie. Jadi di satu sisi, narekko nairampe asenna Puang Allah Ta'ala, tenre atinna, di satu sisi, sennangngi atinna. Iyahe aya'e kelihatan bertentangan, naiyakia naseng panritata. Ayat pertama, narekko melo'i mebbu atassalangeng nairampengeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenrei atinna. Ayat kedua, narekko irampengengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, sennangngi atinna. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Naseng panritata, iyaro denre atitta mappunnai dua tappa. Narekko irampe asenna Puang Allah Ta'ala, mattangngai denre lao ri kekuasaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemaha kekuasaan Allah, kemaha hebatan Allah. Sehingga sennangngi denre. Keda Allah Maha Perkasa, Allah Maha Berkuasa. Sehingga agi-agi naoloi sennang atinna. Jadi, narekko meloki denre iyaro pasennangngi atitta, banyaklah mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya mangoloi denre iyaro atitta lao mitai kekuasaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam jabarut. Naiyakia narekko de' naddampe ri asen, de' narimarengngerang, mangoloi lao ri linoe. Mitai linoe keda reso paha pale. Najaji, sehingga muncullah ketidaktenangan di dalam hati. Iya. Taitani iyaro sure-sure selletta, yolo, mallalisu pole Palopo, Makassar. Iya. Itulah yang membuat kita biasa masara. Iya. Tetapi narekko massumpajakki, mattangngai denre atitta di alam jabarut. Melihat tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Pede madecengi denre ero sumpajatta, pede madeceng to mattangngana atitta koro. Iya. Na pede madeceng to mattangngana atitta denre koro, tentu pede sennangi denre ero atitta. Iya. Jadi, saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat, jamaah tarwih rahimakumullah. Jadi, yang pertama tadi, tanda orang beriman, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Jadi, naseng panritata, ri lalenna atuo-tuongetta iyae duae de'na wedding leppe'ki pole kue. Antara al-khauf dan ar-raja. Engka yaseng tau, engka to yaseng paddennungeng. Metauki ri Puang Allah Ta'ala, engka toi bola yasengnge paddennungeng. De'na wedding matau'mi bawang ri Puang Allah Ta'ala, de' irennuangi Puang Allah Ta'ala. Narekko matau'mi bawang ri Puang Allah Ta'ala, weddingngi jaji narekko de' yaddennuang, putus asaki pole ri rahmatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarega maddennuammi bawang de' yatau ri Puang Allah Ta'ala, sala toi. Tuliammi ro engka ri atitta keda Puang Allah Ta'ala naddampengeng maneng dosa-dosae. Puang Allah Ta'ala makkamase lao ri atanna. Iya, jadi harus seimbang, naseng panritata ri wettutta sehat, hendaknya yang lebih banyak adalah al-khauf, perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyakiya narekko melo'ni matu mate tauwe, arraja'na lebbi maega. Pede macawe amatengetta, pede kurangini aro rasa takutta, tau'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba' narekko melo'ki mate na iyaro dominang, iyatona tu keadaatta sure-sure malebbi'ki engkae hadere. Saba' naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yub'asur rajulu, yub'asul mar'u ala halihi." Au kama qal alaihi salatu wassalam. Seseorang dibangkitkan sesuai keadaannya. Narekko iyaro tati mangngolo ri Puang Allah Ta'ala, makkutomi tu matu tu. Naiyakiya narekko ca'rio-rioki moloi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoni tu matu, insyaallah. Iya. Jadi itu tanda yang pertama, sure-sure malebbi'ki engkae hadere. Idza tuliyat alaihim ayat, apa kah? Idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Narekko narengkalingai, irampe-rampe asenna Puang Allah Ta'ala, tenre atinna. Di dalam ayat lain disebutkan, "Wa idza sami'u ma unzila ilaik, tara a'yunahum tafidu minad dam." Narekko narengkalingai, marengkalingai lao ri aya-aya ipaturungnge riko Muhammad, maddunu-dunu wai matanna. Iya. Mimma arafu minal haq, karena kebenaran yang dia tahu. Inilah ciri orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naseng panritata, makkeda iyanae tanranna tau tenre atinna, maddunu-dunu wai matanna. Saba' maega to tu masengngi alena matau ri Puang Allah Ta'ala merang-merang. Jadi tidak seperti itu, sure-sure malebbi'ki engkae hadere. Maega tu makkukkue pelatihan-pelatihan supaya mencapai puncak spiritualitas yang tinggi melalui salat khusyuk, kursus kilat, siessomi bawang nalettu'na. Iya. Heba'na. Iyaro denre tanranna naseng lettu'i merang-merang. Pura mattakabbere merang-merang, pappada narekko masseddi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappada tau nakonta'i listrik. Naseng panritata, berdasarkan ayat ini, ciri-ciri orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ciri-ciri orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ciri-ciri tau lettu'e sumpajanna, lettu'e zikirna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maddunu-dunu wae matanna. Mimma arafu minal haq, nasaba sukku'i pappejeppunna lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Naitai, naissengngi iyaro Puang Allah Ta'ala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Iya. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim zadathum imana. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Narekko ibacangengngi ayat-ayat Allah, zadathum imana, tattambai teppe'na. Ini ciri keimanan atau orang-orang yang beriman yang kedua. Iya. Tattamba teppe'e. Ya, suro-suro malebbi kengkai hadiri, ada perbedaan pendapat di kalangan ulama tentang apakah iman bisa bertambah atau tidak bisa. Mayoritas ulama mengatakan bisa bertambah dan bisa berkurang. Na iyakiya engka to pattaro makkeda de' naulle tattamba. Imam Abu Hanifah mengatakan iman itu tidak bertambah dan tidak berkurang. Iya. Mayoritas ulama mutakallimin. Dan ini pendapat yang dipilih Imamul Haramain, guru daripada Imam Al-Ghazali. Salah seorang ulama yang bernama Fakhruddin Ar-Razi, pengarang atau penulis tafsir Ar-Razi, engka 30 jili iyaro, semua ulasannya berorientasi kepada ilmu kalam. Nene'na ilmu kalangnge. Iya. Mengatakan bahwa kalau yang dimaksud keimanan adalah at-tasdik, pembenaran semata, memang iyaro de'na bertambah. Iya. Nah, iyakiya kalau yang dimaksud keimanan adalah melaksanakan ketaatan atau keimanan yang disertai, pembenaran yang disertai dengan ketaatan, maka tentu bertambah. Iya. Pede yangkalinga ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, pede isima denre iyaro ayat-ayat e, pede mapatoki massumpajang, pede tattamba kualitasna sumpajatta. Itulah yang dimaksud dengan zadathum imana. Jadi seolah-olah ayat Al-Quran memberi isyarat bahwa hendaknya narekko mappegauki ketaatan didasari dengan keimanan. Zadathum imana. Tattambai teppe'na, samanna makkedai kuro Puang Allah Ta'ala, tattambai ketaatanna yang disertai dengan keimanan. Saba' maega to iyaro denre tattamba, denre iyaro pakkasiatta, kadangkala de' nasertai keimanan. Iya. Ya, misalnya ada tendensi-tendensi, ada pamrih, pede macawe hari H e, pede mapato to massumbang. Iya. Pede maega to sumbanganna. Inilah barangkali yang disinggung, yang diisyaratkan ini makkeda aja' lalo na makkuro ketaatammu. Iya. Saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat jamaah tarwih rahimakumullah. Jadi, salah satu cara menambah keimanan itu adalah dengan cara memperbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Mentadabburi makna-makna Al-Quran. Nasaba iyaro Korangnge naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmah." "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatul lil mu'minin." Kami turunkan Al-Quran sebagai syifa, obat, wa rahmatul lil mu'minin, dan rahmat bagi orang yang beriman. Jadi naseng panritata, ayat-ayat Al-Quran de'na leppe pole ri duae kandunganna. Kemungkinan jadi syifa, kemungkinan jadi rahmat. Kalau mabbicaraki yasengnge syifa, obat, tentu mabbicaraki tentang penyakit. Dan penyakit itu dua macam. Penyakit yang pertama adalah penyakit akidah, dan yang kedua penyakit akhlak. Iyanae lasana rupa tauwe, suro-suro malebbiki engkae hadere. Penyakit rohani terbagi dua. Pertama, penyakit akidah, yang kedua, penyakit akhlak. Penyakit akidah iyanaritu penyakit i'tikad, ateka. Narekko salai ateka'na tauwe, berarti malasai rohaninna. Nasengngi Puang Allah Ta'ala de'na adele. Nasengngi Puang Allah Ta'ala de'na makkamase ri alena. Nasengngi Puang Allah Ta'ala engka ana'na atau diperanakkan dan sebagainya. Seluruh persoalan-persoalan akidah yang melenceng dari Islam, itulah yang dimaksud dengan penyakit akidah. Dan inilah yang diobati oleh Al-Quran. Sebelum Al-Quran turun, suro-suro malebbiki engkae hadere, iyaro masyarakat Arab dikenal liwe egana kuro tau macca. Jadi jangan dibayangkan bahwa Mekah pada waktu itu dihuni oleh orang-orang bodoh. Iya. Iyaro nayasengngi Ummul Qura, indo'na kampong-kampongnge. Kalau sekarang namanya ibu kota. Narekko ibu kota tu bettuanna engka manengngi kuro tau maccae dalam segala bidang. Jadi kuloi melo taissappa tau macca riolo, lao ri Mekah. Meloki sappa penyair-penyair makkelong-kelong sambil menghujat orang yang tidak disenangi. Biasanya makkuro, iyanaro yaseng syair-syair haja, syair-syair celaang. Iyanaro nareddoi, bukekka syair-syair. Sindir i anu, ajji anu, saingakku iyaro. Narengkalingani matu anak-anak muda, iya to naro nala kelong-kelong. Saba iyatu bahasa Arab e makanja siseng iyatu iyanu iyala kelong-kelong. Silappami iyaro bahasa Arab e, teppui rissenni tauwe makkeda, "We, tau jago iya." Silappami bawang nateppu ada, takkini'ni tauwe tu. Wah, hebat ya tauwe ya, teppu bahasa Arab ya. "Man qalla sidquhu, qalla sadiquhu." Nigi-nigi cedde ada tongenna, cedde tommi silaonna. Iya. Sangat singkat, tetapi maknanya sangat padat. Jadi begitu keadaan sosial Ummul Qura waktu itu. Tukang-tukang sihir, maega to. Iya. Ahli-ahli pertanian, kato. Ahli-ahli nujum, pakkita-kita, maega to. Kamaneng rupanna kuro wettu ero. Iya. Sehingga wajar akidah waktu itu sangat rusak, suro-suro malebbiki engkae hadere. Sehingga begitu Al-Quran turun pada waktu itu, tentu ya maneng na denre ya beraksi ya, kada wah, bahaya ya. Nabatalkan maneng denre yaro, ya, makanya ayat-ayat yang turun di Mekah itu ayat yang berbicara tentang akidah. Iya. Saba' liwe'ni sikota-kotana wettue kuro akidae kuro. Kamanenni rupa-rupanna kuro akidae ro. Iya. Suara-suara burung dipercaya, yaro riolo engka yaseng tatayyur. Yaro ara'e riolo narekko engka lo napegau, kui manu'-manu'e mita yaro denre yaro keberuntunganna. Sappai manu'-manu' napaluttui. Narekko luttu lao kanangngi, makanja'i pammulai usahae. Luttu kiri, ai, maja'i pammulai usahae. Iya. Itu salah satu contoh akidah-akidah yang rusak, maka datanglah Al-Quran mengobati semua itu, meluruskan. Iya, makkeda narekko melo'ko, aga senna, sappa kebergantungan, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul huwallahu ahad. Gantungkanlah nasibmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadikanlah Allah sebagai As-Samad, tempat bergantung. Iya. Lalu bagaimana cara Al-Quran mengobati penyakit-penyakit akidah ini? Yang pertama, ad-da'wa ila tahriril fikri. Mengajak masyarakat menggunakan akal sehat. Maega sero tu ayat, "Afala tatafakkarun, afala ta'qilun." Jadi Al-Quran mengatakan, "Gunakanlah akal sehatmu." Masa denre yaro narekko melo'ko pegaui usahamu, kau gantungkan keberuntungan kepada burung-burung. Iya. Masa ro denre narekko melo'ko mappegau laoko ku sanro-sanroe, malasai anakmu laoko makkita-kita. Jadi, Al-Quran mengajak menggunakan akal sehat dan bebaskan dari ikatan-ikatannya. Samanna makkeda Korangnge, paleppe'i akkalennu. Lappessangngi pole ri tulu'na. Aja' makkatenni. Saba' iyatu akkalengnge narekko de' mua gaga makkatenni sejalan dengan Al-Quran, saudara-saudara kaum muslimin. Nasaba' iyatu akkalengnge pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko de' mua gaga makkatenni, pasti anu tongeng nalaui. Iya. Narekko engkana makkatenni, nakkatennini partai, nakkatennini kesukuan, nakkatennini kepentingan, dan sebagainya. Kunitu biasa akkalengnge salah. Iya. Salai silaonna napattongengngi. Coba ni taitai ku engka tau sileppo ri biring lalengnge, pasti biasanna engka sala tasseddi engka tongeng, tapi narekko mappaui tongeng maneng. Itu karena akal sudah nakkatennini yasengnge kepentingan. Iya. Taitai sure-surenna Nabi Yusuf alaihissalam, nabbeanni denre yaro Nabi Yusuf, naseng mupa alena tongeng. Iga pale sala, bapakna naseng sala. Saba' de' naadele'. Iya. Bal sawwalat alaikum anfusukum. Iya. Itu namanya mencari pembenaran. Itu. Biasa tu engka tassalangengngi pigau, sangi aseng mupa aleta tongeng. Itu namanya akal sudah tidak bebas. Jadi Al-Quran mengajak manusia pada waktu itu, kada samanna makkeda ikkuro Korangnge, de' tona maega wellau. Pajokka bawanni denre aro akkaleng sehatmu. Iya. Narekko melokko berakidah yang benar. Masa batu denre aro yonroi marellau? Iya. Arai riolo sappai batu-batu nasompai. Iya. Engkasi batu nakanja, naita lebbi makanja, yasiro nala nasompai nallaui. Iya. Mebbui puang, roti naebbu, iya, dan sebagainya. Ada yang membuat dari emas, perak, dan sebagainya. Itu. Menurut Al-Quran, itu tidak bisa memberi mudarat. Justru alena wedding yare mudarat denre batu ero, ireppa-reppa de' nakkewa. Itu. Yang kedua, Al-Quran memerangi taklid. Contoh Nabi Ibrahim alaihissalam. Iz qala li abihi wa qaumihi ma hazihi tamasil allati antum laha akifun. Ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada bapaknya dan kaumnya, "Ma hazihi tamasil allati antum laha akifun." Aga tosi pale yahe patung-patungnge nangka tettokko riolona. Qalu wajadna alaihi aba'ana. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Kami mendapati leluhur kami dahulu menyembah kepadanya. Ini namanya taklid. Al-Quran datang memerangi taklid. Qala bal antum, bal innakum kuntum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Keda Nabi Ibrahim, iko sibawa tau matoammu riolo fi dalalin mubin, berada dalam kesesatan. Itu. Jadi dalam persoalan akidah, naseng panritata, de'na weddikki mattaklid. Engka tu biasa itadai, maga tosi nangka mappakkuki e. Makkutosi riolo naseng anutta. Tau-tau matoatta. Iya. Maga si nangka ti sokko tauwe lao ku anue, ajuk-kajungnge, makkutosi riolo. Jadi naseng panritata persoalan taklid atau makkacoe tidak bisa dalam urusan akidah. Aga saba'na? Saba' iyatu ayat-ayat yang berbicara akidah artinya sharih, terang benderang. Iterjemahka bawa iyaro aya-ayae rissenni, Qul huwallahu ahad. Allah Maha Esa. Allahus Samad, tempat bergantung. Lam yalid, tidak melahirkan, tidak dilahirkan, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada samanya. Langsung irisseng. Sehingga ulama de'gaga perbedaan pendapat koe. Tasappa di, engkaga engka kuro pendapatna Imam Syafi'i makkue, de'. Abu Hanifah makkue, Imam Malik makkue, de'gaga. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahman rahim. Mannessa tuncu'na iyaro denre aya-aya akidae. Jadi tidak perlu terlalu dalam. Iya. Beda narekko persoalan hukum, apalagi persoalan muamalah. Biasanna ayat-ayat yang berbicara itu istilahna makkikko'i bahasana. Wedding to lakkue, wedding to lakkue. Maega polengenna. Sehingga Imam Malik makkeda makkue. Imam Syafi'i makkeda makkue. Abu Hanifah makkeda makkue. Wamsahu biru'usikum. Ayat tentang wudu, basuhlah kepalamu. Gara-gara engkanna sidenre huruf bae kuro mantaji tellu pendapat kuro. Olona elo i Puang Allah Ta'ala passeddiki, tentu nalai huruf bana denre aro. Wamsahu ru'usakum. Basuh kepalamu, tega yaseng ulu, ya maneng kue. Tapi gara-gara engka huruf ba denre kuro, telluni pendapat kuro. Imam Syafi'i mengatakan, namu cedde nakenna toni. Imam Abu Hanifah makkeda tawa dua pa. Imam Malik makkeda ya maneng pa nakenna ulu. Gara-gara aga? Gara-gara huruf ba bawang. Nasaba engka makkeda iyaro bae denre littabeid sebahagian, engka to makkeda alat. Alat, nakko makkedaka urui bajunna yanu, berarti namu cedde nakenna toni aro. Engka to makkeda seolah-olah tidak ada huruf ba di situ. Kepala semua. Sehingga menengnge de'na makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waghsilu wujuhakum," naseng Al-Qurtubi, berarti nakenna maneng yaseng ulu ya. Itellengeng ku pantengnge atau kollangnge nappa jaji jenne'e. Tapi makkeda mui denre kuro ya. Jadi Imam Malik tu napakennai to ya yasengnge anu, decculing. Iya. Jadi, suro-suro malebbi kengka hadiri, sekali lagi, persoalan akidah tidak perlu taklid, tetapi persoalan hukum, khususnya muamalah, mawatangi narekko de ilisu ri panritae. Iya. Maega to tu bakkukkue suara-suara sumbang. Melalui Al-Quran saja. Jangan pakai mazhab. Jangan pakai pendapat ulama. Banyak naseng panritata, iyaro hukum-hukumnge dua macam. Engka weddingngi langsung irisseng, engka to harus melalui ijtihad. Iya. Iyaro kewajibanna sumpajangnge langsung irisseng, makkeda parellu sumpajangnge. Tetapi syarat-syaratna, hal-hal yang membatalkan, yang mana yang sunnah dan mana yang wajib, tentu melalui pi denre aro panritata. Nasimpulkangngi denre aro nabaca maddatu-datu haddese, nappa nasimpulkan makkeda iyaemi rukunna sumpajangnge 13 he. Ko mupegau'ni yaessani. Iya. Iyahe yaseng sunna-sunna'nami iyahe. Iya. Iyahe yaseng hayatus salah, bentuk-bentuk salat. Akka-akka'na jarie engka matanre, engka massitengnga-sitengnga, engka no'no cedde, iyanatu yaseng hayatus salah. Yawanai sunnae aja tona maladde ipasilolongeng iyaro. Gara-gara salakka'mi jarie yaseng sitauwe sala sumpajanna. Iya. Kembalilah kepada yang substansi, makkeda madeceng mua ga takabbere'ta denre ro. Pa maega to tu biasa salah baca. Malampe eggangngi Allahu Akbar, sala toi. Mallepai Akbar, sala toi. Iya. Mattakabbere'ki na de yangkalingai denre saddatta, sala toi. Lebih baik ya maneng naroi pasilolongeng ro. Engkai nilainna lao ri sumpajatta. Iya, aja na denre ro. Pakkugi bage mattahia. Note atau lao benreng? Aja na ipasilolongeng iyaro. Iya. Yang penting asyhadu an la ilaha illallah. Iya. Imam Syafi'i illallah. Imam Malik, Imam Abu Hanifah, purani. Idi mani. Subuh meloki Syafi'i. Loro, eloki Imam Malik. Assara meloki Imam Abu Hanifah. De'na magaga. Iya. Yang salah narekko italfi'i denre aro bertentangangngi. Tapakei pahanna Imam Malik makkeda de namasola jenne'e narekko silentukki makkunrai orane, tetapi jenne'na Imam Syafi'i tapake, salai ko makkiro. Uloki passeddi aro. Jenne'na to Imam Malik tapake. Kada iya seddingnge waseng tongeng iya. Tapakeni jenne'na, pasilengengengi ku he bawangnge, sapu maneng ulutta. Majjenne Imam Malik ki asenna ero, laoni silentung-lentung makkunrai. Atutumuki nalellungang maki anunna. Saudara-saudara kaum muslimin, jamaah Jumat, jamaah subuh rahimakumullah. Tama'ni kapang waktu Isyraq e. Ya, ini adalah tentang Al-Quran sebagai pedoman. Maega mupa lo pedakki. Tapi manuni waktu Isyraq e. Termasuk tadi itu bagaimana Al-Quran membicarakan masalah-masalah moralitas. Iya. Adab-adab, ya, dan sebagainya, termasuk juga, aga senna, Al-Quran sebagai rahmat, sebagai membicarakan persoalan-persoalan hukum, iya, antara hak dan kewajiban. Nasaba biasanna kuiro denrero, aga sennae persoalangnge muncul narekko de irisseng pasillaingengngi keda tega hakta, tega kewajibatta. Iya. Antara hak pemerintah dengan hak rakyat. Iya. Hakna pemerintah ditaati dan kewajibannya adalah berlaku adil. Iya. Hakna tamue ihormati, tetapi hakna punna bolae, la tadkhulu buyutan hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Aja mattamai bolae gangkanna purapi denre mujinakkan atinna yaro punna bolae. Bettuanna ita-ita tokko wettu denre aro narekko melo'ko bertamu, tania wettu tinro dan sebagainya. Dan begitulah seterusnya, suro-suro malebbi kengke hadere. Kesimpulannya, persoalan hukum berbicara tentang batasan-batasan hak dan batasan-batasan kewajiban. Sebagai kesimpulan, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa hadzal kitab anzalnahu mubarakum musaddiqul ladzi baina yadaihi." Dan Alkitab ini kami turunkan memberikan keberkahan. Iya. Naseng panritata sudah menjadi, setelah diteliti, semua orang yang berinteraksi dengan Al-Quran menjadi berkah kehidupannya. Iya. Oleh karena itu, ya, narekko melo'ki sappa keberkahan, carilah kepada orang-orang yang berinteraksi dengan Al-Quran. Pakkapalai, guru pangngajie, dan lain sebagainya. Iya. Taitani riolo tu, magairo namabbarakka yaro manu'ta yanre, nasaba nagere'i guru pangaji, gere riolo. Iya. De'gaga lasa-lasana yaro narekko pura yanre. Makkukkue idi tommani gere'i. Iya. Riolo narekko puraki mangngala yolli'i guru pangngajie, bacai sebagai kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkue aga? Kesyukuratta ulang tahun, makkelong-kelong, happy birthday to you. Sehingga tuyul nayewa silaong manre, suro-suro malebbi kengke hadere. Gangkanna pole tongenni iyaro lasae maddupa-dupa gara-gara anre. Iya. Saya kira ini mudah-mudahan ada manfaatnya dan mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.